Cordial saludo y bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean. Awe nos ta 5 di juli aña 2023. Mi ke gradici bo pa ta den sintonia, mi ke gradici bo pa ta pendiente, pero tambe pa ta asina curioso, especialmente p'e ultimo episodionan aki cu nos ta presentando, cu topiconan hopi interesante, topiconan hopi relevante, pero ultimo dianan topiconan cu ta causando sensacion. Manera mi a bisa via WhatsApp, manera mi a pone riba Facebook, algun hende no a keda mucho contento cu e informacion, cual ta ok. Hopi hende a keda contento, pero mas cu esey curioso y interesa pa sa mas di loke ta nan historia y pa hopi hende e reaccion cu mi ta hayando sea ta via Facebook, via WhatsApp, via Instagram, te hasta via TikTok, ta cu nan a keda gratamente sorprendi cu hopi informacion cu nunca di nan bida nan a scucha. Anto nos ta purba motivá nan, inspirá nan pa nan mes, riba nan mes bai kuminsá investigá mas. Kiko ta historia di nan famia, kiko ta nan propio historia, pa nan por kisas haya un mihó bista di kiko ta nan propio identidat. Na tur, tur, tur persona ku a message mi, sea ku nan tabata kontento ku e informashon òf nò, mi ta gradisí boso sí pa e atenshon brindá na tur loke ku nos ta presentando, pasobra mi ta kere ta hopi importante pa esaki trigger diálogo, pa esaki stimulá ku entre boso komo famia, entre boso komo amigonan i entre nos riba un plataforma mas nashonal, nos por kontinuá ku e kombersashon aki, ku e diálogo aki, i mi por imaginá i mi por komprondé ku hopi di e informashonnan aki ta informashonnan ku por shòk hopi hende, ku por sorprendé hopi hende. Ami ta un di nan. I i den mi kaso mi ta kon pasando dor di e proseso di atkerí mas konosementu, di atkerí mas informashon, pero mi ta para mente habrí pa por siña mas di mi propio historia, esun di mi famia, di mi ansestronan ku nunka mas skucha di nan, i pa asina komprondé mihó Kon historia di mi, pero di e isla kaminda mi ta biba riba dje tambe a wòrdu formá. Awe bo por partisipá un bia mas den e kombersashon ku mi ta bai hiba aki. Bo por pone komentario, bo por manda mi pregunta, bo por pone riba e Facebook Live, bo por hasié tambe via WhatsApp. 5695442, mi ta kere mayoria hende ku ta mirando tin mi number, pero promé ku mi kontinuá i mi introdusí mi invitado di awe mi ke gradisí un biaha mas manera mi ta hasiendo den mayoria di e talk shownan último tempo, na tur esnan nos grandinan ku ta den kasnan di kuido ku te hasta p'e tópiko aki nan a keda hopi sorprendí ta haye super interesante i tambe na esnan ku ta mirando nos for di Dòkter Horacio Oduber Hospital mandando e mihó energia pa boso pa boso por rekuperá boso salud lo mas pronto posibel. Nesnan ku ta mirando na Kanal 23, bo ta mirando un programa ku a tuma lugá live na W Manor dia 5 di yüli aña 2023. Pero probablemente si bo ta mirando na Kanal 23, bo a wak e programa, bo ta wak e mas despues, esei no ke men ku bo no por partisipá den e diálogo, ku bo no por kisas hasi pregunta, manda mensahe, pasobra esaki ta un kombersashon, e ta un diálogo ku ta bai tuma hopi tempu. E ta bai tuma su tempu mirando ku nos ta bai sigui pasa dor di un proseso di e manera ku ami ta deskribié, redeskubrí hopi di nos, nos historia. Mi invitado di awe ta un persona ku último tempu tabata den spotlight pasobra debí na e trabou ku e tin, debí na e trabou importante ku e tin i e instituto importante kaminda e ta traha, pero debí tambe ku por ehèmpel dia promé di yüli e tabata un di e oradornan durante e konmemorashon di 160 aña di abolishon di sklabitut den Reino Hulandes i e ta un djesnan ku a subi riba e senario dilanti di Museo Arkeológiko i a konta su storia ku mi a identifiká masha hopi mes kuné pasobra e ta e storia di asina hopi hende na Aruba spesífikamente ku ta buskando i deskubriendo nan storia. E último dianan aki tambe el a partisipá den vários grabashon, den vários entrevista i esei tambe lo bai lo bai wòrdu estrená aki un par di siman, pa ta spesífiko segun mi aki dos siman. E lo ta un di e invitadonan di Caribisch Netwerk tambe pa por konta mas den detayes di sierto trópikonan interesante den e talk show di awe. Pero mi tabata kier pa boso konosé un tiki mas di serka, promé ku nos bai duik den e tópiko ku nos ta kontinuá kuné awe. Eidrick Croes ta mi invitado i mi ta masha kontento i agradesido ku el a aseptá i ku awe e tei pa nos kombersá. Konta ku bo, Eidrick. Bon bini. Danki, danki, danki pa e oportunidat tambe pa pa ta presente den bo programa aki nan. Hopi contento cu bo a acepta. Mi sa cu pa bo e topico ta un topico sumamente interesante. Bo tin hopi pasion p'e, pero mi ta wak hopi duidelijk cu pa bo ta hopi importante pa bo Kontinuamente yuda konsientisá tokante e tópiko aki. Mi ta imaginá ku loke ami ta mak mei e último dianan, abo lo ta make mei pa lunas kaba òf mas ku, I don't know, añas, mi no sa, nos ta bai kombersá di esei. Pues ku hendenan ta deskubriendo kosnan ku kisas nunka nan a skucha di dje. Pero promé ku nos bai kontinuá ku e kombersashon, manera mi a bisa mi mi viewernan, mi ta hopi interesá pa sa i pa nan sa ta ken ta Eidrick. Dus kiko ta e mihó manera ku segun bo Abo lo por introducí bo mes na esnan cu ta mirando. Ken bo ta? Bon, ami ta Eder Cruz, mi ta trahando na Archivo Nacional. En prome ke esei mi studia historia, pero eigenlijk awor mi ta mas un archivario. Anto ora bo traha na archivo ta hopi documentonan ta pasa bo dilanti. Anto den cada documento tin storianan chikito skondí, storianan ku nos no sa. I e e periodo aki, pero eigenlijk e ultimo dies añanan aki, te ora mi a kuminsá traha enanan, ta tur dia tin un deskubrimiento nobo di tur di tur parti di historia, di kosnan hopi resiente i kosnan hopi pasado. Ok. E alabes ken mi ta? Mi ta di Piedra Plat òf e region e bandanan. E region ta importante pa bisa, hopi e bieunan ta bisa òf e grandinan ta bisa hopi biaha, bisa mi di ken bo ta mi yu, pasobra nan por hinka bo den un un sierto grupo. I traha na archivo, mi ta ripará dikon nan ta hasi esei. Ok. I no ta pasobra mi bira mas grandi, pero e famianan tin link ku otro. Anto si bo wak e bon, no ta por nada nos ta na Washington, na banda di Semeleernan ki banda. No, no, no. Esaki ta puro kasualidat, si. Pero asina, si, archivo. Ora mi a kuminsá studia, mi a studia historia, anto mi a bin bek Aruba. Anto mi a kere, ya, mi a studia kuatro aña, bo sa bo tin bo diploma, bo bo grado akadémiko. Anto mi sa tur kos. Te ora mi a kuminsá traha na archivo, mi a ripará ègt mi shelo históriko, si mi por yama asina, ta skur i aki aya tin un strea ta bria. Wow. Anto tur bia, kada biaha bo ta pasa dor di mas dokumento, bo ta haya mas strea, mas lus den haltu. Anto leu leu e streanan ta konekt. Anto e ora bo ta haya un storia. Anto asina mi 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 trabou tin hopi hopi liña kaba pero na despues di dies diesinko aña no tin sufisiente ainda. Anto hopi bia bo ta wak e archivarionan ora nan bai ku penshun e ora nan ta skibi nan buki. Te men aki 30 aña mi ta kuminsa pone mi storianan. Pues esei ta un di e un di e metanan ere aki. E e no ta un meta e ta Un tradishon di archivarionan na final di bo karera te ora bo ta skibi bo buki pasobra ora bo akumulá sufisiente Informashon. material. Pasobra konstantemente bo ta keda haya nobo. Bo tin djesinku aña trahando na archivo? 2009 mi a kuminsá ke ben bayendo pa Bayendo pa djesinku. djesinku. Ok. Bo interes pa bo interes den historia, esaki ta algu ku semper a tabata un inkietut di bo desde chikito? Si, esaki ta semper un punto. Hopi bia hende ku ta studia historia nan ta rekorda un òf otro dosente na skol. Den mi kaso tabata meneer Piet Buikstra di La Salle College. E meneer por splika e kos, splika e storia. Anto e ta spark algo, anto e ora ta esei bo ke studia pasobra esei bo ta haña interesante. Pues esei tabata eri den middelbare school ku a ku a pik bo interes. Prome ku esei bo ta tin otro ambishonnan ora bo tabata mas mucha? No, no tabatin ambishon, mi ta kere mas bai skol i hunga pafó mi ta kere. Ok. Pues bayendo La Salle College bo haya echt e interes pa bay studia Ja, historia. danki na e Bo docente tabata nan. tin un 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 area di historia cu bo kier a echt bay enfoca riba dje? Eh, mas tanto e historia di aki banda, eh, Aruba, pasobra bo ta siña hopi cos di pafó, na school tambe bo ta siña hopi cos di pafó, anto e pregunta ta, pero kiko pasa na Aruba of kiko nos tin na Aruba? Entonces esei ta e e pik y no ta straño cu mi a bin bek pa traha na Aruba. So, bayendo La Salle, bo, bo, bo interes ta, ta crece pa historia di Aruba, mi ta imagina. Desde ki tempo eri bo a activamente cuminsa busca, pafó di scol, mas pa sa di historia di Aruba? Bon, esei ta ta ora mi tabatin diescinco aña, ne? Cu diesocho aña mi a caba La Salle, bay havo, y diesocho aña mi ta na Hulanda ta studia. Ke mi a doorloop e periodo hopi cortico. Anto ora bo ta na Hulanda bo ta pafó, anto ora mas ainda bo ta wordo, bo ta bira konsiente di ku bo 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 interes pa bo pais bek. Mi ta kere hopi studiante ku ta wak awo tambe, bo sa tin un heimwee chikito pa Aruba, anto bo ta verwerke den hasi onderzoek di bo historia na archivonan na Hulanda i tambe lesando buki ku ta saliendo e tempu, no? Esei ta te aña 2000. Mi por imaginá e ori, mi no sa, no, den enkuentronan familiar, enkuentronan ku amigo, E topiconan cu abo ta scoge hopi biaha pa papia erover tin di haber cu historia di Aruba? Hopi, hopi biaha, ta algo chistoso kisas, hopi biaha nan ta puntra mi pa conta un storia. Anto pasobra mi ta topa hopi storia, anto mi sa hopi cos, anto e problema, no e problema. Bo ta traha na archivo, bo ta topa hopi documento, anto bo cabes ta yena cu yen historia. Anto esei mi a conta tambe den e speech cu ora mi yega cas, mi tin dos yu chikito di cinco aña, anto tur anochi mi mester conta nan storia. Nan ta heel leuk, pero eigenlijk ta pa mi alivia mi mi mente. Wanneer mi casá no ta gusta pa mi conta e storia mas, pasobra era e no por drumi, ami si ta drumi trankil. Pasobra mi no sa con e storia ta caba, pero mi sa un parti dje storia si. Pero eigenlijk historiadornan ta contador di e storia y archivarionan tambe. Bo no a pensa nunca kisas, mi no sa no, mi no sa si lo yuda bo, pero ora bo ta encontra storia ora bo yega cas kisas Pone un camara graba gewoon sinta dilanti dje conta bo storia y djis lag'é graba y bay drumi esey esey lo yuda of? Bon loke mi ta haci na trabao ta mi tin un lista cu mi ta yene cu yen di no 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 full skibi pero cu parti parti cu links anto ora hende mester di algo mi ta djis manda nan full e lista nan ta wak kinan ta piki di dje. Den bo. Mi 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 trabao no ta pa como archivario no ta pa traha storia pero e storianan mi ta encontra nan anto Eigenlijk loke mi kier pa e wordo usa. Nos ta wardando e material archivo, biblioteek, tur nos instelling cultural. Nos tarea ta pa warda e documentonan e wordo usa y esey ta e e meta mas alto tambe. Awor bo a menciona cu por ta tin algun studiante ta mirando, algun hoben cu ta mirando. Con bo lo con bo lo encurasha un hoben pa bai den e direccion eynan? Den e direccion di Skohe un estudio ku ta enfoká riba riba estudio di di historia, por ta archivaris, e por ta un otro direkshon, pero ku tin di haber ku historia. Bon, tin hopi taki di di estudio ku ta mará na e tópiko aki. Bo por studia historia, pero bo por studia tambe pa archivario, kon bo ta archivá, kon bo ta ordená arkivnan. Awor tin studionan mas moderno, manera nan tin digital humanities, kon bo ta kombiná studionan digital, data, big data ku historia. Pero na mesun banda bo tin cientificonan di data, casi pur tabak data tecnologico. Di Aruba nos, na Aruba nos tin un Peter Scholing bibliotheek. E tin un un pasion enorme pa historia y e ta un genio den IT. Anto e mezcla aki ta asina interesante. Ami tin interes pa of mi studia historia anto mi tin hopi interes pa e IT como ta combina nan. Anto e e banda ey esey ta loke ta pasando awor na Aruba cu toevallig nos tin un suerte cu nos tin dos hende cu ta hopi bon den cos aki. No por keda sin menciona ta Peter Scholing bibliotheek y na archivo Johnny van Eerden. El a e tin un background den AI, antropologie, interes enorme pa historia, un drive enorme, kaminda ku e ta rekonosé e handschrift di e tempu ya meskos ta, ban bisa su mama a skibi un nota p'e, i e ta komprondé tambe kon pa programeer den Python, kon pa bypass, hasi loops. Nice. Anto e parti aki ta loke ta e sukses bo por bisa e ultimo aña ku archivo, biblioteka, ku Aruba eigenlijk. Nos ta un lider den e region pa e parti aki di kon pa pone nos materialnan online available. Sí, e ta hopi, hopi, hopi notabel den, den e ultimo aña. E adelanto aselerá di boso trabou, manera bo bisa, di Johnny, di Peter, di bo i i full e team eigenlijk ku ta pará tras di esaki. Sí, mi ta kere nos hopi bia esakinan ta loke nos ta wak, pero nos ta wak ku e ta basá riba e E hende, e grandinan promé ku nos ku trinta, kuarenta aña pasá a kuminsá inventarisá. Eigenlijk nos ta djis pará riba skouder di un kantidat di reus efonan. Un par no ta ei ku nos mas, pero nan famia, na archivo, na bibliotek, tur kaminda. I ainda no, mi ke men por tabata wak ami na televishon òf Johnny òf Peter. Pero si bo wak bon riba Facebook ken ta kontestá, nos nos koleganan na bibliotek nan tin un pashon p'e hera bin un pregunta, di bia bo ta haña un link Kolekshon Aruba, esei a yega. E Graciela ta un di nan, si. Graciela si un di esunnan mas popular. Si. Pero e wak e kos ki no ta wòrdu kargá dor di teknologia, dor di hende, koperashon i e pashon, e pashon ku ta biba den e mundo di Cultureel Veld Aruba ta grandi. Kuantu aña bo biba na Hulanda? Mi a biba ocho aña na Hulanda, ocho aña. Durante bo ocho añanan na Hulanda tin storianan ku bo a bin deskubrí tanten ku bo ta bibando na Hulanda, storianan ku bo a deskubrí di Aruba ku a sorprendé bo? Esei ta e e parti pasobra bo ta na Hulanda anto bo no tin akseso na e informashon aki. Korekto. Anto ora bo no por yega na dje. Anto mi kier esei ta un motibo di nos ku ta traha den kos ki ban pone pa un studiante na Aruba tambe por skibi su skripsi na Aruba. Den hopi scriptie ku bo ta haya te ku un par poko tempu pasá, ta pone e promé footnote ta. Mi kier a skibi algo di Aruba, pero nos no por yega na material. Esaki a cambia. E prome scriptie a worde skibi academico door di un Rubiano, Jan Band, cu ta bezig cu su PhD. Na Hulanda, na Leiden, ora Covid tabata ey, biblioteek cera, universidad cera, pero Coleccion Aruba tabata on. E scriptie ta ey, e scriptie puramente basa riba Aruba. Awor ta bezig cu su PhD y nos ta yud'é, nos ta facilit'é, ta bisa nos ten, mi ta buscando tal cos, nos por bay un buki specific ke ta busca. Bibando na Hulanda yori, a manera bo ta bisa yori, storianan no ta accesibel, informacion no ta accesibel durante e ocho añanan cu bo biba. Tabata tin cierto topiconan specifico di nos historia cu tabata interesa bo cu ora cu bo yega bek bo lo kier a haci mas investigacion erover? Ja, ma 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 studia geschiedenis, anto e richting special di niet-westerse geschiedenis. Y tambe interesa p'e parti di e e liñanan entre West Africa cu Caribe. Anto e parti religioso, cultural, religion. Verzet, resistencia den forma di humor, Anansi ta un voorbeeld di esaki. Pero atrobe bo ta keda tog den un cierto algemeenheid, bo bo no por dive diep den e archiefnan di Aruba pa bo haya e e cos chikito ey cu ta juist haci puramente Rubiano. Anto awo, door di digitalisacion, door di combina AI integra metadata cu otro, nos ta verwacht of nos a caba den boeknan ta wordo skibi den e momento aki PhD cursusnan boekinan fictie pero basa riba detayesnan te den e minimo cu ta bay sali na september di Ida Dus por ehempel un boeki masha bunita mas over di Virginia bunita ilustra cu ta conta e storia di Virginia den un forma di ficcion pero usando detayesnan mas chikito Ku bo ta haya den jaarverslagen, por ehèmpel, si awa yobe aña òf no. E ilustrashon ta mustra si ta awa yobe, pasobra e ta tiki mas bèrdè òf si ta seku. Kon e fòrt ta ta, bo tin jaarverslag ku ta deskribí e e sèl den Fort Zoutman di aña 1859. Anto bo por usa e informashon ei, e par di reglanan ei, anto bo por pint'é. Anto esei ta e E bunita, bo por gara un momento, bo por visualis'é. Danki na. Danki na hasi e informashon asesibel. Korekto. Pero mi ta spera ku bin teater, ta bin músika, ta bin. I kosnan sientífiko tambe, mi kier esei tambe ta importante, publikashon sientífiko. Pero usa e material, esei ta duna nos komo archivarionan, biblioteka, e E motibo pa sigui traha, nos kier yuda, nos no ta ward'é djis pa ward'é, nos kier, nos ta ward'é pa hasi uso di dje. Awor pa esnan ku ku ta mirando ku souiso awor aki nan interes ta extra halto pa buska informashon, pa hasi investigashon tokante un topiko spesifiko of tokante historia di nan famia, ban laga un banda un rato e topiko ku nos ta bai enfoka awe riba dje, ku ta e topiko di sklabitut, pero general. Konta nan tiki, kon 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 nan mester, kiko nan mester hasi pa pa kuminsá hasi investigashon aki, saliendo for di e punto di bista di di e plataforma ku boso a kaba di introdusí? Bon, e plataforma segun mi tin un par di luna online. Promé ku esei biblioteka kuminsá kuné, tres aña pasá nan a kuminsá ku seishen items. Awor nos ta tres aña mas leu, nos ta 60.000 bayendo pa 100.000. Ke ta un nos bai di shen biaha mas op items. E tin su acogida mundialmente. Y eigenlijk bo mester djis bai riba coleccion punt away y bo ta yena kiko ku bo ta desea di buska. Bo por buska riba metadata, metadata ta un ken a skibi un buki, pero bo por buska den kontenido. OCR ta konosí, pero bo awor nos ta pasando den AI ku bo por buska den manuskritonan. Y entre tanto tin, segun mi, rond di 30.000 scans online ku bo por buska dor di dje. Bukinan di 16, 18, 15, 90 segun mi e buki mas bieu na Aruba, fe mi kabes. Te ku e korant di un par di siman pasá. Ke mi bo por konekta hopi data ku otro. Na pagina e ta, nos ta pasando un miyon di pagina. Mas ku 300 ora di film, ke ben 300 ora di film, 25.000 potret. Na data e ta rond di 5 terabyte y mi por bisa esaki ta djis e cuminsamentu. Esaki por ta ni ni e tip esaki ta di kico tur tin. Nos tin un backlog di 100.000 scans pa haci, 2.000 dias, esaki 3.000 videotape di un ora pa pasa. Y di cualkier topico, right? E videotape nan aki por ehempel di. Depende kico nan a filma e tempo, sea ta na Buvo, Bibliotheeks- en Mediadienst, kosnan di Staten, reunionnan, feitelijk tur kos por bai aden. E kolekshon Aruba ta asina grandi ku e por akapará tur kos i no di Aruba so. Nos tin nos a val op mundialmente na Hulanda i bo ta haña koperashonnan hopi fásil. Ántes tabata asina ku bo ta manda un mail pa un museum na Hulanda, Wereldcultuur por ehèmpel, nos por haya un par di potret di boso, nan ta puntra ken boso ta. Aruba ta un poko moeilijk kaba. Awor e ròl a bòlter, awor nan ke koperá ku nos, pasobra awor nos ta zichtbaar. Mi kolega Peter, e pober, nos a wòrdu invitá pa bai full, segun mi ta pendiente pa bai Rio de Janeiro, South Korea. Resien bo tabata na Jamaica? Nos tabata na Jamaica duna un presentashon, promé esei na Hulanda. Djaluna bin un petishon pa un presentashon na Hulanda na novèmber. Ayera a hende ku por ta nos mester bai Sint Maarten. Awe ta un dia trankil. Awe y un y un petishon un drenta. Increíble. Pero e dia no kaba ainda. Esaki ta basá riba riba tur e trabounan ku ta wòrdu hasí i visibilidat. Visibilidat mi ta kere den region den anto e e idea no nos mester tene kuenta ku na Aruba meskos ku region nos tin un realidat karibense. Nos nos fondonan ta limitá pero nos kreatividat no. Okay. E ora nos a resolve e problema ei di unda pa pone data, eigenlijk sky is the limit pa nos. I pa tur isla tambe ku ta wak e model Aruba. Nos ta partia ku tur hende ku kier, ku tur hende ku skucha, tur organisashon. Esta ku Europa by the way. Awo, bayendo un tiki riba e tópiko ku ta ku ta vigente. Bon, pa un par di luna kaba bek, pasobra no ta prome biaha ku ta poniendo enfoke riba esaki. Den pasado Archivo a yega di pone enfoke riba esaki kaba. Nos ta ta kombersá un tiki di dje prome ku e programa. Publikashonnan ku mi a lesa online tabata reakshonnan hopi diverso entre 2008, 2009 hendenan no tabata kontento. Kombersando ku Luc Alofs, e ta konta mi den dekada nobenta ora slaven zonder plantage ta sali. Reakshonnan hopi negativo. Pero e biaha aki, ami no a mak mi e reakshonnan ei, pero e biaha aki mi ta nota si ku bèrdat tin un grupo ku no ta kontento ku e informashon. I ya, e ta oké, pasobra bo por bo por spera resistencia, no, pa informacionnan cu ta saliendo, pero tin un grupo hopi grandi di hende, incluyendo esnan mas hoben, cu ta hopi interesa den e topico di sclavitud, rasgonan di sclavitud, rasgonan di colonialismo. Anto riba e plataforma aki coleccion dot awe tin hopi informacion cu ta accesibel pa tur esnan cu kier busca informacion. Awor, den, den e preparacion pa e programa, bo a manda mi algun screenshot. E prome cu nos ta bay wak, conta mi diki djesaki. Ta algo cu boso a recien haci, haci. Esaki ta un database, un banco di data. Cierto momento, aña pasa, mi tabata preparando pa skibi un articulo chikito pa un di juli. Anto mi tabata sigui, mi kier a sigui un un meneer, un mucha homber ku a nase den sklabitut na Aruba, Pedro Secondino. Anto den su búskeda mi ta ripará ku su e ku su mama ku su yu ku su ruman muhé wòrdu bendí ku Kòrsou ora e tabatin sinku òf seis aña òf na Kòrsou. Anto mi a pèrdè e rastro. Loke ora mi wak loke a sali na kla ku na Kòrsou nan tabatin un database di personanan anto asina mi por a logra haye. Ora mi bai sigui buska mi wak el a wòrdu traha dor di na Nijmegen door di Radboud Universiteit. Anto mi bisa, ya, dikon Aruba no tin un? Mi a manda un mail pa e meneer, Koen van Galen, un par di dia el a kontestá mi bèk, el a bisa mi, oké, ban traha un. Pues den un aña entre nos a traha un database i e diferensia ta ku e database di Aruba ku di Kòrsou ta ku na Kòrsou nan tabatin un slavenregister. E slavenregister ta pone e nòmber di e shon, e katibo, I su kiko a pasa kuné? Si el a fayesé, si el a wòrdu bendí, si el a si el a haya yu. Na Aruba no tin slavenregister. Tin un idea, un persepshon ku esun di Aruba wòrdu tirá afó, nos ta pèrdé. Esei ta un storia ku ta biba hopi, kisas mas lat nos por toke, toke e parti ei. Pero bon, e ora na Aruba nos a keda ku e tarea, nos mester a bai rekonstruí e E benta di katibu. Ora nan ora nan a liberá ki fam nan haya, ora nan a wòrdu bendí, ora nan a fayesé. Anto esei na Nijmegen un student assistent di Koen van Galen, e doctor assistant professor, el a hink'é den un database, un Excel sheet feitelijk. Anto dos siman pasá nan a bisa nos e ta kla, nos a kontrol'é. Anto nan a bisa nos ku na Nationaal Archief nan ke bai lans'é. Den e Zoom meeting einanan. Bo ta komprendé unda e kos ta bai yendo kaba aki? Ta na Aruba nos tin ku lans'é. E kos ta bai di Aruba. Peter Scholen ta sinta einan. Peter ta un data scientist ku un pashon enorme. Peter bisa e kos ki ta bai pasa na Aruba. E kos ki ta bai pasa. E ora den un par di dia nos a disidí di gear up kompletamente nos kolekshon Aruba ku ta un koperashon entre Archivo Nashonal, Biblioteka Nashonal i UNOCA. Nos a tuma e trabou riba nos mes. Nos a traha djadumingu, riba anochi, mardugá korigí e data, drecha e data, traha e interface, tradusí e zoekhulp, e handleiding. Esei ta UNOCA take care di dje. I pa ora pa binti 29 anochi pa nechi su norney nos por a click on y e tabata e tabata online mi ta corda. Dos ora net prome cu esun di Hulanda anuncia cu esun di dje tambe. Ke men pa ora nos a lanta mainta y nan Hulanda anuncia grandi pero di Aruba tambe tabata ey. Pero pesnan cu ke yega lihe na dje tambe por bay riba e pagina di Archivo Nacional y nan por yega facil. Bon Coleccion Aruba tambe. Coleccion dot away pero boso a pone link riba e link ta ey e link ta ey riba e pagina di Archivo Tambe. Facebook Segun mi ta riba, si, Facebook pagina. Facebook pagina. Si. E riba mas aye. Pero awo nos a wak un próximo, un próximo. Esaki ta duna hendenan un idea di kiko nan lo haya. Si, esaki ta e, e requesten, si bo wak bon, e ta di, di Boyei, Christophe Boyei, na momento ku e inglesnan a bai for di Aruba, el a skibi, el a, el a tuma over, hulandes tuma over, anto esei ta nos stuk na archivo di mas bieu. Na Aruba mes nos tin dos documento hopi bieu skibi na man cu ta di West Indische Compagnie, nan ta biblioteek nan ta warda den e kostbare colectie cu ta dos documento hopi interesante pa pa nos tene cuenta ora nos ta studia esclavitud na Aruba tambe. Probablemente nan tabata di Hartog, e historiador cu lo a cumpra nan caminda y a keda cu nan den su coleccion. Esaki ta aña 50 ora bo por cumpra documentonan historico tambe. Ok. Sorry? Ja, aki nan so un, un samenwerking, un cooperacion cu nos a logra cu e Wereldmuseum. Cu nos bisa tende, bo tin un coleccion grandi di objetonan di Aruba, di cual bo tin portret riba boso website. Y nan ta trata portretnan etnografico y arqueologico cu Koolwijk. Koolwijk ta un pastor na Aruba, anto e ta nos prome arqueoloog y el a Acumula hopi obheto tambe. Cosnan cu nos no ta link direct Aruba, pero bo ta wak un cacho, un un kitara chikito traha na Aruba. Mas abao tin tambu, tin tamborein, tin cabuya. Tin un siya tambe cu ta usa pa burico. Y ta un banda danki na dje cu el a wordo warda cu nos por tin nan awo. Y esaki ta e. Esaki ta e database. E database, e zoekhulp. Esaki ta e versie, e version uno. Mi sa cu Peter te cu awe tardi ta ta trahando riba version dos cu ta hopi mas verrijkt. Cuminsa comprende cu e data, bo tin data plat pero bo por conecta nan cu otro. Anto ora bo por haya hopi mas cos. Pero esaki ta bira un siguiente anuncio mi ta kier reporta ora Peter mes por explica kico tur las. Esaki, proximo aki. Ki kico ta loke nos ta wak aki nan? Esaki ta un potret, un potret apart. Un potret cu a bay Hulanda. E ta saca rond di diesocho 87 na Aruba. Anto ta pa un grupo di mucha muhé. Anto mi ta interesante pasobra e no ta pas ku nos beeld ku nos tin di Arubianonan. Unda ta precies aka no sa pero ta probablemente den playa. Kisas rancho? Kisas rancho si bo ta wak e e mucha muhénan si bo bo por zoom in riba kolekshon Aruba bo por zoom in hopi hopi tin detalles. Bo ta wak ku nan tabata tin mihó pañanan bistí tampoko. Korekto. E ta parse un otro un otro potret ku tambe mi haya riba kolekshon dot away ku ta ya bistimento di Spaña similar background similar. Korekto. Si den e ta interesante no pasobra den bo ta kon bo ta wak e potret si bo ta wak e hendenan of bo ta wak nan paña bo ta wak nan motif ku sean den boton kada hende tin otro manera pa wak e por ta esaki por stimula un designer pa ey Korekto. Ban ban hasi algo ku e paña ku e E próksimo tambe segun mi ta un potret, si ta algun potret. Si, algun potret di. Man uit Aruba. Asina nan a wòrdu deskribí. Man uit Aruba. Tres hòmber. Mi ta apart ku nan a kiss ku esakinan. E motibo mi no sa, e Koolwijk. Ta bai bin un buki over di Koolwijk. Olga den Klooster, esun ku a skibi, esun ku a skibi huntu ku Michel Bakker e buki di Bouwen op de Wind, a pasa den tur e archivonan di Koolwijk, pasobra e ta skibi karta pa e museumdirecteur. Anto den e buki ku ta bai publiká, e ta publiká tur e kartanan tambe, el a skibi nan tur un pa un over. Anto e ora bo bai un bista kon Koolwijk ta ta wak Aruba. Ke men por ta aden bo por haya un verklaring, un splikashon pakiko el a hasi sierto, kiko el a manda i kiko no e no manda Hulanda den e komo algo interesante di Aruba of etnográfiko. E próksimo? Si, esei ta un meneer, si bo wak riba Kolekshon Aruba bo por zoom in te den su wowo, anto e tin un bista apart ku ora bo, ya, esaki ta e page. Esaki ta e page ku nos ta traha. Landing page, right? E landing page. Pues aki bo ta bai haya e kolekshon di no solamente archivo di Biblioteka Nashonal, di UNOCA, Museo Arkeológiko. Ya, e partner de Plantage Zorg en de Hoop. I abou tin kolekshon. Kada kolekshon bo por pone un tema. Un tema por ehempel di sklabitut, pero bo tin nos tin tema di Boy Ecury. Ecury archief nos tin digitalisá tambe. Pero tambe nos por nos tin un tema di karnaval por ehempel. Den preparashon pa aña 70 di karnaval. Anto segun mi ta basta yená kaba ku miles di potret tambe. I esaki ta nos kolekshon di sklabitut. Kiden bo ta tin dokumento, buki, potret, pero tambe archivonan, e archivonan ku ta den e periodo te ku 1863 i un tiki despues di dje. Pa nos mes ta importante pa promé ku un di yüli nos digitalisá i hasi nan available. I segun mi un luna promé ya nos ta tene kla kaba. Available. Kiba nos ta ègt traha riba e Au pa ta papiando yega na e informashon, no? Papiando di archivo, dia promé di yüli tabatin un otro momento hopi importante ku bo bin bèk riba e senario pa risibí for di man di staatssecretaris ku tabata ei presente mas archivo, mas mas kolekshon ku no tabata available serka boso na Archivo Nashonal, pero ku boso ta konta nos despues ku esaki ta di un periodo promé di loke tin online via Collection dot awe, via boso collection. Sí, sí. Nos, e archivo ku nos tin na warda na Archivo Nashonal ta e promé parti ta di diesocho dieseis, pero esei ta manera un par di buki, un por ta kuantu? Trinta sentimeter di archivo. Nos bulk di archivo ta kuminsá na diesocho kuarenta, anto e parti promé kuné ta wardá na Hulanda. Te den diesnuebe trinta nan a wòrdu mandá Hulanda bèk ku e intenshon pasobra nan mester wòrdu kuidá etsetera. I komo nos ta forma parti di Kolonia Kòrsou, mayoria dje archivo aki tabata na Kòrsou. E parti di Aruba tambe a bai e ora. Anto entretanto dor di Kolekshon Aruba, dor ku digitalisashon, nos a hasi un petishon na Hulanda òf eigenlijk nos a bisa nan, tene archivonan ki ta leuk ku bo sin nan, nos ta kontentu ku bo sa wara nan, pero nan ta hor, nan ta, nan ta supos ta den konteksto rubiano tambe. Nos konteksto ta diferente ku esun hulandes. E hulandesnan ta wak e diferente, nan ta studia otro kos ku anos ta bai studia den. I pa nos e nan no ta djis archivonan atministrativo, nan ta trata nos famianan. Dus Ta, ta eigenlijk nos, nos famia ta. En ta un regalo, e ta un kos No, ku no, ta en, gewoon en ta un regalo. E, di nos e ta. e, asina e persona lo krea akinan. Nos Wow. bisa danki pa kuid'é, danki pa digitalis'é. I awo e ta ei bek i awo nos ta bai trata kuné. Anto atrobe ku mesun intenshon, hasié asesibel pa stimulá nos hasi onderzoek, pero tambe pika nos interes pa us'é den den enseñansa, den saka storianan. Kon kon grandi loke loke nos a haya bek aki ta? Bon, loke nos a haya bek riba e hard disk ta rond di 30%. Anto e motibu ta dor ku e ta un File grandi ta dias pa sali afó. Anto na augustus ta bin e resto. Loke a bin awor ta 70,000 pagina ku ta ku ta hopi. I i esaki tambe ta bay yuda pone mas enfoke i lus riba inkluyendo e historia di sklabitut riba Eigenlijk esaki ta nos e stap di diesocho kuarenta te diesshete setenta. Anto prome ku esei tambe ta un archivo, anto esei tambe nos ta pidi, esei tambe ta bay bin. Ku nos por yega te na diesshete sero algu ne. Anto e ora bo por sigui un hende, anto e archivo no ta archivo di Aruba so, no ta di Kòrsou i onderhorige eilanden. Nos no mester lubida e tempu tabatin moveshon di hende, un desishon na Aruba mester bai Kòrsou, Kòrsou ta tuma un desishon. I pa bo studi'é ta komo doshen meter di material, doshen meter di archivo un banda e otro. Pero dor di handschriftherkenning, digitalisashon, Bo por pasa dor di archivnan den un rato. E historiador manera Luc Alofs a dedica añasnan largo, a di mar des añanan sa largo pa pasa dor di archivo. Esaki feitelijk bo por pas'é for di bo kamber na Hulanda i buska riba un palabra anto kuantu biaha ta kom for. Anto e ta. Pero esaki ta bai yuda sigui connect the dots. Asina mes. Ba bai mas leu, mas atras den den nomber di famia, storianan, acontecimientonan. Wow. Duna nos bista di nos pasado. I ki tempo nos por spera esaki online via coleccion dot awe? Bon, e trabou a kumsa di biaha. Mi por imaginá. E trabou nos ta hopi Boso tabata super entusiasmá ora boso a haya koki, sí. Sí, mi por bisa, ya, interesante bo puntra mi ora over ora mi a kumsa traha na archivo. Ora mi a kumsa traha ta kasi diesinko aña pasá, anto tabatin trahadónan ku tin ku a kumsa traha den aña 79. Anto mi ta kere un di e promé biahanan òf promé siman kaba li bisa mi, bo ta bin traha akinan, nos tin archivo bieu, mi tabata hopi interesá den nan, pero tene kuenta tin na Hulanda i un dia nan tin ku yega kas bèk. Nan ta trahando riba dje desde aña 80 y mi ta asina contento cu ora mi ta para eynan ma ma sinti cu ma ma los in un ereschuld. Correcto. Na mi trahadónan, na na mi mi trahadónan, ta nan a siña mi archivo. Sí. Na mi coleganan. Coleganan. Awor, Edric, cu cu avance di tecnologia ku ta bezig ta dal stapnan asina gigantesko i grandi i aselerá, ku awor nos a yega na e punto ku nos ta papia di e inteligensia artifisial, artificial intelligence. Bo ta kere ku lo yega un dia pronto ku artificial intelligence lo por yuda mi ora ku mi drenta e plataforma aki di saka ful mi stamboom, por ehèmpel? Bo ta kere e lo e lo. Bo bo stamboom ta gelink na op zich no mester di artificial intelligence p'e parti. Okay. Pasobra bo stamboom ta gelink na bo nacemento, fallecimento y casamento. E tres parti di. Anto si bo link eseinan tres na otro e computer por ta comprende con e ta bai. Pero artificial intelligence lo por yega na yega na berekeningnan pa contesta preguntanan cu no ta para den e tres datanan ki. Manera? Kiko asina? Tin biaha bo ta haya hende muhé ta haya yu, yu djafó por ehèmpel, anto ta bini buiten echt. Anto tin biaha bo ta wak ken ta e aangever, anto e aangever bo por kumsa hasi berekening òf sospechá ku por ta esei ta e tata, pero no ta kasá anto e no ta registrá komo tata. Pero esei ta, bo sa esei ta bereken algoritmonan ku no ta sigur ainda pero mi ta kere bo por kumsa E por kumsa predesí, hasi berekening dor di datas grandi, big data. Pero bo ta kere ku AI lo por yuda por ta fasilitá e proseso? Mi souiso si mi tin e informashonnan aki mi ta bisa ku boso òf mi por bai online anto mi mi por haya informashon manera mi mi ta usa wewaswe.nl tambe pa pa informashon einan. Pero si si mi kier facilita of of kiko ta e palabra haci e bay hopi mas lihe eventualmente bo ta kere lo tin e e tecnologia aki cu por asisti? No, e lo scapa nos hopi trabou te yega. Bon, dies aña pas Mi ta curioso. Dies aña pasa mi ta acorda nos ta papia cu hendenan di Kadaster Hulanda. Mi bisa ya si bo sa un manera pa describi e E data, e handschriftherkenning lo bo bira hopi, hopi rico y sí. por ta te hasta un premio Nobel. Dies años despues e cos kita available pa tur hende. Sí, correcto. Mi, mi no ta, mi no ta sluiten uit, pero mi no sa. Ok. Awor den, den lesamento, den, pasobra bo ta bisa duidelijk cu bo, bo, boso trabou eigenlijk ta pa, pa archiva y, y pa hacié accesibel. Pero hopi kla bo tin un pashon, bo tin un interes grandísimo pa nos historia. Den e proseso aki di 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 hasi e informashon aksesibel, dus bo ta dokumentá, bo ta digitalisá, etsetera, bo no ta topa ku storianan ku ta ku ta jump den bo wowonan ku ku ta deskubrimientonan pa bo mesun konosementu ku ku ta keda ku bo? Bo por duna mi algun ehèmpel? Un parti ta Tambe ta cuida e archivonan pa e. Ta hopi importante, nos ta ward'é pa e futuro generacion. Sí, tin, esei ta mi mi storia cu tur anochi mi tin cu conta mi una storianan cu mi a conta of cosnan chikito cu mi a topa. Pues basicamente tur dia bo ta topa storia nobo? Tur dia tin storia. Tur dia tin storia nobo pasobra bo ta pasa un archivo. Anto tin bia ta storia chikito, no? Cosnan hopi personal, tin bia algo skibi na banda of un realisacion. Bo ta wak cu riba tin un registro di pago di belasting pa catibo. Ok. Anto bo ta wak ku riba, bo ta ripará ku riba tres di yanüari kasi tur e shownan ta bai paga nan Belasting. belasting di katibu. Anto bo ta pensa, tabatin un fiesta den playa e ora ei? Nan bai duna un, nan bai brinda, no ta, nan bai paga nan belasting dos florin pa katibu. I tin bia bo ta e storianan hopi nobo. Awor nos ta papia di e tatanan ku no ta registrá. Den e tempo di sklabitut e mama ta registrá, e ta pasa mama pa yu. Anto te ku awor mi no sa ken ta e tata sigur. Pa ku eksepshon di un kaso ku nos a topa hopi resientemente, unda ku nan ta skibi gobièrnu òf e bestuur ta skirbi ku nan ta bèk ku nan ta manda bèk Boneiru dos landslaven, Leander ku Steba, i un ta e yu un ta e yu di e otro, vader van. Oh. Anto nan a rekonosé komo vader, anto nan a haña fam gulu na Boneiru. Boneiru. I toevallig of no, despues sklabitut E ta bin bek Aruba y tin gulo biba na Aruba cu ta descendiente di e e tata cu yu aki. E tata ta haya yu reina durante sclavitud y e yu gulo di su mama. Pero e tata cu e mama no ta casa. Pero nan a reconoce nan si como Tata ku yu. Ka tata Ku ku tata yu. traha na Aruba komo katibo di landslaaf, uitgeleend. Awo e pagamento di belasting aki, kon nos por imaginé? Unda nan tabata bai hasi esaki? Si, e. Fort Zoutman? Fort Zoutman. Fort Zoutman ta e lugá di polis, e bestuur. Si bo yu nase, bo ta schrijf in einan. Einan bo ta e straf tambe, by the way. Bo ta e kastigo den prison, no? Einan nan tabata kumpra i bende esklabo tambe? Esei ta e impreshon ku einan tabata bende publike veilingen, bentanan públiko. I esklabo tabata inventaris. Ja. No tabata, ja. Nan tabata un produkto. Anto Produkto, korekto. Esei ta algu ku ta ku ta raak bo, ku ta touch bo ora bo lesa algu asina. Anto tin biaha e ta yega hopi serka, no? Bo ta Bo ta realisá ku kon nan ta wak e idioma nan por wak komo hende, pero ora tin un diskushon di biaha nan ta pone un balor na e hende. Por ta esei ta un storia ku a rak mi persoonlijk, personalmente. Ta tin den Nort ki banda ta tin un meneer Jan Hendrik Semeleer, e no ta bo Semeleer segun mi a komprendé. Pero segun mi e Semeleernan tur ta konektá. Sí, nan ta konektá un manera. Pero e Semeleer aki ta tin hopi. Hopi bienes, e tabatin tereno, hopi baka, hopi bestia. El a kasa tres biaha. Su ultimo kasá a kasa dos biaha despues di dje ainda. Si bo ta fam Kelly, Figaroa, Heide, Franken, Britten, bo ta kai den su famia, den su Ora mi kolega Johnny a purba pint'é kon su stamboom ta, ta un plachi yen di nòmber, liña. Awor e tabatin hopi plaka, hopi bienes, e no por a skibi by the way. Anto ora bo tin e famianan grandi aki, aparte ku bo tin hopi famia, bo tin pleito tambe pa. Sí. Anto e pleito aki nan a e gobierno mester a disidí den un boedelbeschrijving kon ta partié. Anto bo ta wak kon nan a parti e kudde schapen, e kabrito, nan a pone un balor na dje. Anto tambe nan a pone un balor na un un mucha muhé, un mucha muhé katibu di dishishete aña, dishishete aña fe mi kabes. Anto djei bo ta wak den e mesun archiefstuk aki, bo ta wak kon un otro hende ta reageer bisa ya bo a pone balor di doshen florin p'e, pero ora e mucha muhé ke haya yu, su balor ta subi. E otro kontest'é bèk, si, pero si e muri na parto ora su balor kaba tambe. Ke wen esta nan ta wak e balor delantá. Wow. Ok. I hopi bia nan ta bisa slavernij òf sklabitut na Aruba tabata mild. Pero e kosnan ki ta moeilijk pa deskribí ora den mild, den bo ta skatibo, bo ta propiedat i bo ta paga belasting riba bo. I bo tin un baló i nan ta wak bo baló tambe ku lo aumentá si bo haya yu òf no. Kiko tabata e baló di belasting? Kiko nan tabata paga pa katibu? E ta e ta diferensiá di edat di katibu? No, e ta baló di katibu ta dos florin pa aña. Oké. E Mucha bou di seis aña segun mi no ta paga belasting y hende grandi riba 60 of 59 no ta paga belasting. Ta ley, den un ley e ta para. Anto si bo catibo tabata sirbiente, un huisbediende, e ora bo mester paga un florin mas. E ta manera un luho. Anto mi sa si esaki ta e fuente cu hopi biaha hende ta bisa na Aruba, no, ta catibo di cas nan tabata. Pasobra si bo ta catibo di cas bo ta paga mas belasting, bo ta mas halto den bo Den bo status, pero for di e database ku e data bo ta wak ku tabatin masha hopi kunukero tambe ku no ta tur tabata huisslaven manera e idea ku nos tin, pero ku nos ta sigui konta ku ta keda ripití i huisslaven ta esun ku ta mild. Pero e trato tambe un malu. Awo, Ya. Pa pa kita cualkier duda, no? Pasobra bo ta papia di ley. Basá riba ley, kende tabata un katibu? Esei ta, esei ta moeilijk pa hasi, pero Paso, paso, cierto den manera. conversacionnan mi ta scucha cu e indigena, e indjan, tabata wordo tratá como tal, sin embargo tabata prohibí pa tin indjan como katibu. Esei ta bèrdat? Sí, bon, ora Simon Platz a bin Aruba na 1827, un di su promé remarkenan ta ku el a haya keho ku indjannan ta wòrdu maltratá na Aruba. Oké. I tratá manera katibu. Tin tin ehèmpelnan ku nan a kima e dede di e indjan. Pero e idea di indjan no ta mesun kos ku e katibu. Katibu ta un status hurídiko, e no ta mará na bo koló. Si un hende muhé Katibu haya yu ku un hòmber indjan, e yu ta nase katibu, pero eigenlijk e yu ta mitá indjan tambe. Korekto. E, no, nos no mester pensa ku nos ta den tunnelnan ta biba. Eigenlijk e hende muhé ta esun ku ta sigui duna pasa e, ban pone e peso di sklabitut pa su yunan. No tin di aber ku koló. E no tin di aber ku koló. Sino e status hurídiko. E status hurídiko. Una bes ku bo ta liber, nan a na bo libertat, bo yunan ta nase liber despues. Okay. I bo no, nan no por gara bo hasi bo katibu bèk. Anto di esei tin un kaso di Agustijn, ku tabata un katibu na Martinique, fe mi kabes. Nan a liber'é, el a haña su manumision, manumision su libertat. Pero riba caminda, riba barco, e tabata riba barco, el a yega na Wilde Kust di Colombia, Guajira, einan e indjannan, tribonan Wayuu a gar'é i nan a bend'é ku Amabel Solognier na Aruba. I tabatin un kaso, pasobra e por a prueba ku e no e tabata liber, anto e tabatin un kaso, anto el a gana e kaso tambe, pasobra anto un su motibonan ta ku e tabata liber i e mester bai wak pa su mama na Martinique, pasobra su mama ta malo. Indjannan. Ke men nan a. Na Guajira. Nan a gar'é i nan a bend'é. Bend'é. I un arubiano, solognier, a kumpr'é. Kumpr'é. I a bin un problema, anto e e e documento aki nos tene wardá na bibliotek. Pero I Edric. a wòrdu skibí tambe e storianan ki ta skibí, no? Djis pa, si bo pone Agustijn lo bo top'é, por ehempel. Ora ku ta menshoná katibu e gran mayoria tin e persepshon e ora ta kore bai pensa riba un persona ku raisnan afrikano i ku un koló skur. Esei no ta korekto e ora nan. Souiso tin E ta tin. basá riba, mi ta kere hopi nos nos beeld, nos manera di pensa ku ta basá riba pelikulanan Roots por ehèmpel. I tau tin hende koló skur na Aruba, pero esei no ta sluit uit ku katibu ku nan tabata katibu tampoko. Si nan wòrdu liberá na dieshete tantu, i nan ta wòrdu menshoná asina, den e archief ku nos a haya tin un registro di kostelos kosteloos trouwen voor vrije, mi ta mi no ke bisa e palabra ei, vrije en na Aruba òf na Kòrsou i Aruba. Ke men tau tin hendenan liber, nan ta rekonosé nan komo liber. Oké. Pero e gran mayoria ta personanan eri ku apariencia afrikano. Mi ta kere mas tantu un mezcla y lo tabata. Anto mi ta kere tin di haci con e negoshi di catibo tabata desde cuminsamentu pa aki banda. E segun mi tin e percepcion cu e barco ta sali for di Africa cu hendenan esclavisa. Nan ta yega Corsou y nan ta yega Aruba. Pero tene cuenta cu entre Aruba i Kòrsou i e tempu, e doshen, treshen aña, e katibo tambe ta meskla, tambe ta. Korekto. I e storia ei ta un storia hopi prevalente riba Aruba. Meskla. Sí, tin meskla, meskla, mi ta kere ta algu ful karibense by the way, no. Awo, tabata tin un preferensia den den genero di e katibo? Mi persepshon ta robes ora ku mi ta wak ku tin hopi hende, nòmber di hende muhé den registro òf no ta tin un. Preferencia den genero, si nan ta prefera hende homber, hende muhe. Bo ta kere tin tin tambe ta ken ta nace. Y mi ta kere e registro es un, como bo ta referi na dje, ta un momento, no? Ta e momento di liberacion. Ok. Kende a haya libertad e momento ey ta Ok. casi 500. Pero e database, mi ta keda ripiti, tremendo, pasobra bo por wak cu tin tabatin mas cu 1000 hende den e periodo di 20 aña cu tabata catibo. Sea nan a worde libera, nan a fayece prome cu nan haya libertad. Tabatin rond di mil i algo hende na Aruba, riba un poblashon di 2000 hende den 20 aña ku tabata katibu, pero esei no ke men ta afrikano. Un indikashon por ta ku ora un hende ku su Koló ta mas licht ku ora muchanan ta laga nan liber mas mas lihé. Na Aruba nos tin un ehèmpel tambe te ku awor kuminsá, ta di un mucha hòmber ku a nase katibu, Eugenio esei ta su nòmber, e no ta di fam. Ora e tabatin dos aña, dos aña i mei el a haya libertat. Un shon a kumpr'é Scholten. Ora e tabatin dieskuatro aña, e weduwe Scholten Kasá di esun ku a liber'é e hòmber, e hòmber a muri. El a kumpra dos katibu pa su minderjarige kleinzoon Eugenio. Anto ora el a haña libertat, Eugenio Gallardo. Keme e mucha hòmber a nase katibu, a haña libertat, ku dieskuatro aña el a bira doño di katibu. I ora di esklabitut a kaba, terminá, el a haña rekompensa di skumi seishen florin pa su tres katibunan. Wow! Anto na aña 1864, El a e fam Scholten tambe. I esei ta djis un ehèmpel kon el a nase katibu i bira bira shon. I tin mas, Mi tin por mas. djis imaginá kuantu dje storianan ki tin i kon diverso e storianan ta i i wow. Awor nos ta papiando di persepshon. Mi ma e preguntanan ku mi a hasi último aki tin basá ta basá riba mi persepshon tambe. So mi ta den e proseso di di komprondé. Den e episodio di dos dia pasá, di djaluna, manera bo sa nos a kombersá ku Melissa, ku Arthur, i Arthur a menshoná un kos na prinsipio di e programa ku ta mi por a identifiká ful kuné, mirando ku nos a lanta ku un persepshon ku nos tur i nos herensia i i nos identidat ta indjan. Ta ègt indjan, nos ta hopi proud di esei. Ta loke ku a wòrdu eksponí na nos pa hopi tempu, esaki ta loke ami ta kòrda desde basisschool. Souiso na kolegio ya bo ta haya mas informashon, pero nunka den den loke ku ami por kòrda mi a para keto na ku bèrdat kinan tabata, dus na Aruba tabata tin sklabitut. I dos, ami nunka a para keto na ku den mi famia tambe tin ansestronan ku herensia afrikano. I den mi famia tambe tin doñonan di esklabo. Manera den danki na Boy Antoine mi ta bin hesa ku un semeler, semeler na Boneiru ta un amtenar hulandes, ta tin un katibu. Di unda segun bo e e persepshon aki ta sali, ta kuminsá kon kon difísil e e e tópiko aki ta basá riba loke abo ta wak komo komo dokumento, komo video, skucha komo audio. Sí, e idea di indjan òf ku arubiano ta indjan mi ta kere algu ku a wòrdu inkulká di nos hopi tempu kaba den Kon e hulandesnan a trata nos, kon nos mes a wak nos mes tambe, mi ta kere esei ta hopi importante, kon nos a krea nos identidat, mi ta papia di aña trinta, aña kuarenta, kontra e hendenan ku a bin traha na Aruba den Lago Refineria. Un sierto manera un yalurs tambe, nan tabata papia ingles, e arubiano no, nos tabata kunukero. Interesting. Pero tambe e e aspecto politico, bo ta PPA ta lanta, mi sa si bo tin e bandera den bo mente delante di bo, pero bo ta wak un indjan riba dje. Riba e bandera oraño ei. E ta un indjan ku un hoofdtooi Comanche of ta mericano. Si. Ku plumanan ku no tabatin na Aruba di parknan einan. E Nos nos a e bukinan di Miep Diekman ku Josie Word Indian, Shon Karko. E bukinan aki ta bukinan ku a marka mi mi infansia. Josie Word Indian, mi tata tabata les'é pa mi, djespe ami kuminsá les'é. Shon Karko den tweede klas basis. Shon Karko, si. Mi tata lesa e buki ki i mi tata biniendo di Boneiru, mi ta sinti masha orguyoso ku Shon Karko. E indjannan na Aruba tambe, òf Aruba ku Boneiru a wòrdu hopi idealisá. Nan ta yama nan e Gigantes den el Caribe. Correcto. Bo ta sinti mes mes grandi tambe, bo ta mas grandi ke spañolnan. E otro aspecto ta ku nos nos realidad politico ku Aruba a despues di Lago bin nos a kumsa gana plaka, nos a kumsa zet nos mes af kontra Kòrsou. Anto e ora tin e aspecto ku bo ta wak nau pero nan ta kolo oscuro, Aruba ta indjan. Anto interesante ta ku Si bo papia awendia ku hendenan di Colombia ku ta bini di costa, di Guajira, di Valledupar, anto bo bisa nan komo un compliment, bo ta parse un indjan, un indio, pa nan esaki no ta. No ta un, no ta un Compliment. compliment. E ta un So, insulto? ja, e ta un insulto, pero indjan den Guajira, ki banda mes, ta e primitivo, ignorante, nan ta bai skol. Wow, ok. I a nos ta tuma esei komo nos, E nos, kontrario nos di dje. kontrario, Sí, nos sí, sí. orguyo. Sí, ok. I mi sa tin un pelicula of un filmpje hulandes, un clip chikito asina na nan, unda bo ta wak kon nan a describi e arubiano tambe. Entonces si bo wak e descripcion e ta interesante, pero e idea tras di dje, mi ta kere esei ta un problema ku nos mester bai deal kuné, pasobra esei ta ideanan basá riba teorianan racista. Anto ora nos mester ta konsiente ku loke nos a siña tambe tin kosnan ku rasgonan ku no ta bon. Okay. Pero bisando esaki por ta nos mester Sí, wak e nos tin, nos tin, nos tin e video ku Edric ta referí na dje. Un par di sekondo di video ku por duna abo tambe un konteksto mas kla i impreshon di kiko ta loke Edric ta papiando di dje. Hier in deze mensen openbaart zich wat de tekeningen in de verborgen holen al onthulden, het Indiaanse karakter van het oorspronkelijke ras, dat door latere bloedmengingen niet verloren ging. Het is een eeuwenoud volk dat zich handhaafde in een hard maar evenwichtig bestaan. Sí, bloed, bloed, ras, tur e ideanan, ideanan di puresa ku Pero ideanan straño ku a Pero nos. esaki Edric, sorry, ta duna mi impreshon di ku no ta nos mes a, no, òf no ta nos so a skohe e tipo di persepshon aki, sino e sun, I mean, skucha e stem, e ta hulandes, e ta na hulandes i e ta algo mi ta imaginá sigur geëdit i trahá na Hulanda. Pues ta nan mes komo. I pa públiko hulandes tambe. Ok. E públiko ta hulandes. Pero Sí, dikon e ora ei? Ideanan, bon, mi ta kere e ta basá riba ideanan di rasa ku un ta mas haltu ku otro. Awor ful e idea di rasa, e rasismo ta basá riba dje. Ta un construct, un social construct. Pero eri. Ku bo ta pone sierto hende ta den Bo ke sierto. dividí e islanan e ora ei? Bo ke dividí, verdeel en heers. E Arubiano bo ta zet e af kontra Kòrsou, bo ta dominá nan mihó. I tambe e momento ei di pensa, anto esakinan a drenta bèk den buki di skol. Korekto. El a wòrdu implementá den nos idea, den nos manera di pensa tambe kon bo ta zet bo mes af kontra Kòrsou, den nos músikanan. Kon nos ta kanta e kantikanan den arte. I mi por komprendé ku e tópiko di sklabitut na Aruba e por yama bira muilik pasobra di repente bo ta haya sa ku te nos no ta indjan so, nos tin rasgo, nos tin elementonan afrikano tambe den nos den nos historia. Pero esei no ta un esei no ta un E nami ke bai. Adishon, esei no ta no ta bisa ku indjan no ta importante, bo Exacto. bo fuente indjan ta keda, bo haya algu extra, bo a enrikesé, bo haya un splikashon di kon bo tin dande i di kon bo dera gaita ku tambú. I bo papiamentu, mi ke i bo manera di kome. E no ta kita e otro, e no ta kita bo parti indígena. Bo a bisa algu hopi importante tambe, Wori. No ta indjan so. Pues e ta parti di nos herencia, e ta parti di nos identidad. Sin embargo, nos ta poniendo enfoke awor riba algo cu hopi hende ta ta descubriendo cu e no ta un informacion cu a cuminsa existi awor, e tabata tey semper. Sin embargo, awor nos ta haya sa mas cos. E ta un adicion na kico ta e e cultura diverso, kico ta identidad di di e isla. Entonces, segun mi akinan tin hopi hende ta confundiendo cu cu e informacion cu ta saliendo. Ku por ta nan ta pensa nos ta bezig ta ta hala full un banda e e pensamento i e evidencia ku nos tin rasgonan indjan i ku nos ta bai enfoká riba solamente herencia afrikano por ehèmpel. Siendo ku den e kaso di Aruba e ta tur esaki. E ta un enrikesimentu kos ki ta mi e ta pone algo extra e por ta e por Verklaar tambe dikon nos ta hasi sierto kos manera nos ta hasié. Mi kere nos ta usa e palabra yambo, ku ta un palabra afrikano, pero Afrikano. nos tur ta kome òf kasi Sí. nos tur ta kome. Kasi, bon. Ami ta kome. Ami ta gusta solo. Mi tabata kome, pero mi ta kere mi lo mester purb'é pronto. Mi, mi, mi a wak un, un series riba Netflix di un, un guy merikano ku tin roots afrikano, anto el a bai buska e kuminda ku su ancestronan a trese The New World. Ma e kos e asina fantástiko, anto nan a wak ku nan a enfoká hopi riba gumbo, riba, riba yambo, i riba otro, otro, otro Elementonan kulinario ku a wòrdu tresí e parti aki di mundo dor di di e slave trade, dor di e e biahe ku e afrikanonan mester a hasi, ya, esnan esklabisá mester a hasi. Anto kon esei a enrikesé e herensia kulinario di di nos. Den bo eksperiencia trahando na Archivo Nacional, vooral ban ban wak e ultimo aña, dos añanan aki, bo ta bezig ta eksperensiando hopi hende ku ku tin interes i kuriosidat pa sa mas i ku ta bin puntra di di nan fam, di historia di nan fam i di nan famia? Sí, mi ta kere esei ta e grupo di bishitante mas grandi ku nos haya na archivo. Ta hende ta buskando nan mesun storia, nan di ken nan ta bin, di unda nos ta bin, identidat. I esaki ta storia ku mi tin añas kaba ta kontando, ora nos tras stamboom tambe e fuente, e registro di esklabo tambe ta wòrdu usá, anto nos ta menshon'é tambe. Mi ta kere awor a bira mas bisto, pero mi ta kere tin hopi hende ta wak tambe ku a bishitá nos kaba, a traha nan stamboom kaba i nan a tende e storia aki kaba i p'esei mi ta bisa kasi nos tur tin den nos e katibu i e liber, e europeo, desendiente europeo. Pero den e grupo liber ei den bo ta e indjannan paso nan no por a wordo esklabisá manera e katibunan keme no tin un registro di indjan. Ok. Awor ki storianan bo a enkontrá di e dosnan ei biniendo huntu? Pues e persona ku a haya su libertat i e persona ku tabata tin esklabo. Mi ta imaginá ku esaki ta vários historianan aki. E ta algo personal pa Joey? E ta algo personal pa mi, pa mi. Sí, el a pasa den bo famia? Mi ta descendiente di, mi mama ta Loopstok, un fam. Ah, bos ta famia. Di katibu. E su shon tabata yama Jacob Laclay. E for di e registronan bo sa ku Jacob Laclay Tabata shon di e señora Bilonia ku a haya fam Loopstok ku ta mi ancestro, mi mama mas serka di parti di mama. Kimente serka mi el a yega, pero tin hende el a yega hopi mas serka, hopi mas lihe. Pero el a klei aki a kasa ku Loopstok? No, no, el a klei aki ta shon, kimente ora mi tata ku ta tak la klei i mi mama ta tak Loopstok den mi e dos takinan a yega. Ta bin topa. Ta bin topa. Pero awor storianan ku spesifikamente e doño di esklabo A casa, of sí, a Sí, casa. esei ta Esei un, tambe tin? esei ta un ku nos haya ayera. Un di Oh, nan ku nos haya un di ayera. nan, ok. Danki na e data, e data konektá na otro. Ta un katibu ku yama Sanit, e shon a liber'é. E shon yama Jan Henrikus. El a kasa ku e señora aki durante e sklabitut, anto e mama dje señora a keda katibu di e señora. Ke e shon a casa cu su catibo, libra casa cune, anto e no a libra e mama. Y asina tin mas, no? Tin un Sara Leon tambe, cu a haya su libertad for di e shon, a casa cu e shon, e shon a muri prome cu sclavitud a caba, y e señora a keda como doño di e catibonan di su herencia, y na momento di liberacion el a cobra e placa tambe, e doshen florin pa cada catibo. Pero esey ta. E ta pasa. Esei ta fam na Leon. Pues ta interesante pasobra. Tabata tin e tabata posibel ku un doño di esklabo promé ku diesocho sesenta i tres oiso ta disidí ku e ta bai kasa ku un di su esklabonan. Anto kon fásil òf difísil e proseso aki tabata? No, promé ku esei e mester hasiel e liber. E mester dun'é su manumishon. Manumishon ta uit de hand geven, manos. Anto djai ora una bes ku e señora ta liber e por a kasa kuné. Awor kon e fiesta tabata e dia ei mi no sa pero lo mi tabata kier ta einan paseo asi nan a celebra ku tambú si tin bailamento pero tabata un fiesta di un. Papiando di di tambú mi ke sa ta bo mes a menshoná un biaha ku nos tabata einan pa papia di di e prohibishon riba sierto músika manera tambú right ta tin prohibishon na Aruba. No un prohibishon e Commandeur Simon Plats El a haye e el a yama den su den su buki el a skribi e ta un woeste volksvermaak i e ta hinderlijk. Anto nèt e tabatin un par di dia na Aruba mi di kere e pober no por a drumi. Anto e tambú ta zona tur kaminda. Anto el a trese un permit, un sistema di permiso pa pa zòrg pa deskurashá tokamentu di tambú. Anto e permiso ei ta un òf e akto ei nos a nos a nos ta wak ku e tei ainda te Te awo, te awo bo mester pidi un permiso na fin di aña of gobierno ta anuncia cu rond di 20 di november Tin permiso pa toca gaita y dande sin permiso. Correcto. Bo no por toca cu un banda, bo mester, bo no mag tin versterking di muziek, ta pa musica di dande cu gaita. Y e consecuencia di e tocamento di tambor eynana of e permiso, bo por wak cu ta un catibo cu yama Flip cu a haya 12 sla di cabuya pasobra el a toca permiso sin Sin toca tambú. Sin, así, toca tambú sin, sin permiso. Permiso. Andele sla di cabuya. Musical Time, cierto momento, a saca un cantiga di tambú. Masha, masha famoso mes, pero tambe word prohibí, pasobra e tabata un poco fastidio den aña 80. Entonces, sa esaki? Kimishi Bolenga bou, Ah, según den esey. Krozendijk, y tabatin un controversia den aña ku nan por prohibí pa e palabra, pa e Pero e ta biba. Anto resientemente Lidrick Solognier, un tokadó di tambú òf un musikante profeshonal, a studeer af na Rotterdam. Anto su promé kantika tabata un tambú. Tambú. E M'a wak e lamento. video, sí. E e músika, e sla, ta wòrdu usá tambe den otro músikanan. E ta keda usa, e ta keda biba, e ta somewhere e ta den nos sistema. Papiando di di músika, ayera tambe nos a pasa un grabashon di Dande. E dande ku tabata biba na Kòrsou i den Sambumbu, ku ta un buki ku a sali na Kòrsou ta masha popular di Pater Brenneker. Tin mas ehèmpel di dande, dus ku dande ta kòm for den sierto kanshonnan. No solamente di Nana de Malia na Seru Mahuma, pero tin mas. Mi a komuniká ayera ku Nam na Kòrsou. Nan a splika mi ku nan a digitalisá tur e grabashonnan aki. Si akaso mi tin e e number di opname, mi nan si mi tin den pasobra ta den Zambumbu poni. Manda nan i nan por manda mas audio. Pero den boso investigashon mes òf investigashon, loke boso ta ta enkontrá, bo a yega di haya sierto kaminda anotashonnan tokante e tradishon aki? Mi sa tin diferente hende a purba busk'é, nan no a haye ainda. No? Oké. Mi ta kere e tin algo di hasi tambe ku e archivonan. E archivonan a wòrdu kreá dor di e bestuur, e gobièrnu, I souiso ku no ta pa motibonan atministrativo. Sí, no ta bai, ya. Anto ora nos haya algo ku ta trata e pueblo, hopi bia ta ora algo malo a pasa, algo, no malo a pasa, nan mester a hasi un anotashon, proces verbal. Anto nos mester tene kuenta ora di wak e archivo tambe ku fia ki wowo e ta wòrdu bira i kon nos ta interpretá un teksto tambe. Pues ya souiso bo no Pero ta te bai ainda haya. e no a, nos no hay'é. Pero ya, asina no ta kita si, I mean, mi a wak E por hopi, bini. hopi komentario, publikashonnan etcetera tokante esaki. I mean, e ta algo ku ta bibando na Aruba, el a yega Aruba, i el a evoluciona na Aruba, dus nos ta considera algo di nos. Esei tambe a crea un tiki polemica desde ayera i djadumingo ora ku nan a scucha e audio aki. Pero e ta djis un ehempel di ku el a biba na Kòrsou tambe, djis ku ayanan e no ta bibando mas. E tradishon ei no no ta einan mas. Awor Edre, ki ki inisiativanan di konsientisashon i por ta kon enseñansa por wòrdu mehorá? Dus nos sistema di enseñansa òf inisiativanan di konsientisashon, kiko mester sosodé pa nan por pone mas enfoke riba e parti aki di historia ku awor aki numa hopi hende ta birando konsiente di dje, pero no ku informashon. Bon, di kere esaki ta un mas tanto pregunta pa Directie Onderwijs ku ta krea curriculum. Pero un motibo hopi bia ta ku e material no ta efo of ta moeilijk pa yega na dje. Pero den e kaso aki, i sigur mirando kon e skolnan ta hayendo digiboards, ando ku e data aki, e informashon riko akinan, maestronan por traha timelines ku nan por pone den klas, nan por Kisa. Nos ta bezig ku un proyekto pa traha na un timeline djaruba ku ta mará na data ku bo por klik dor. Anto si bo tin un televishon den klas, e maestro por usa e den klas pa konta un storia chikitu ku ta manda bo tambe pa un dokumento, pa un videofilmpje, pa un kantika, pa un zonido, un soundbite. Pero e dor di traha digital i e klasnan por us'é, bo no ta mará na un buki mas, pero bo komo maestro bo mes por duna interes of partinan chikitu ku abo ta interesante pa mustra den bo den bo lesnan. Den e afan di varios hende, incluyendo ya Go Cultura tambe, pa concientisa, motiva y inspira hende cu, por ehempel, ora nan ser keri ta fayece, cu nan no ta coy full nan coleccion benta afo, con abo por stimula esnan cu ta mirando pa cualkier coleccion cu nan por tin na nan cas. Ku por ta nan lo no kier einan òf nan lo kier mihó protekshon pa esaki. No mester ta ku un ser kerí ta fayesé. Aunke lastimamente mi ta skuchando esei di personanan, baluartenan ku último tempu a fayesé, ku a graba hopi aña di festival etcetera, ku e konan ke gewoon wòrdu bentá afó, mi a keda shòkt ora mi a skucha esei. Kon abo por enkurashá nan pa. Bon, nos tin dos erfgoedinstelling na Aruba, ta biblioteek i Archivo. archivo ku nos ta bezig. Nos ta tuma e kosnan ki ora nan yega. Mas tantu ophetonan ta moeilijk pa nos, nos kashinan no ta traha pa wara opheto, pero pa dokumento. Dokumento, si. I nan ta yega konstantemente. Tin bia kosnan hopi moderno, tin bia kosnan hopi bieu tambe. Mi di era un kos interesante ku nos a haya den kuadro di sklabitut tambe ta sierto momento yega un señora Van Helder. Anto el a bin trese un dokumento, mi kere asina grandi, lugar ta un vrijbrief. Na momento ku e katibu haya su libertat, el haya un karta di gobièrnu ku e ta liber, su fam pará riba dje. Anto te ku na e momento ei nos no tabatin ningun na Aruba. Anto e vrijbrief aki di Helder, Anastasia Helder, ta nos promé i ta un tesoro pa nos ku e señora a ward'é, su tata a ward'é, su wela a ward'é. I awor e ta patrimonio di Aruba. Wow. Ta nos nos pieza bunita ei nan. Pues nan por yega cerca boso Nan tambe por yega of i nan ta yegando tambe. Arubiana, Ta Caribiana. Arubiano tambe. Depende di kiko bo tin. Por ta bo tin un buki bieu bo ta bisa esaki ta por na biblioteek. Pero e ta i nos dor ku nos ta traha hunto koperashon eigenlijk dat is diferensia unda ta e mas. Nos ta zorg p'e. Ok. Dus boso skucha, si boso ta kere ku den boso kolekshon tin artefaktonan balioso, tesoronan hopi importante, i ku boso lo kier pa e wòrdu bon wardá, bon dokumentá, digitalisá eventualmente i bira aksesibel na lo mas hopi hende posibel, aserká Edric òf aserká Archivo Nashonal, souiso bo lo bo lo haya bon guia, òf aserká Biblioteka Nashonal òf bai serka Graciela òf Peter na Of Zetsia, na Departamento Arubiana Caribiana. Por cierto, prome nos continua, mi ke gradici tur esnan cu ta mandando mensahe, tur esnan cu ta poniendo nan comentarionan. Danki Carla, Jacqueline, Minerva, Antonieta, Julie Merencia, Zoizo Graciela, na Rutlin, na Marlene cu ta den sintonia, masha danki na boso tur pa pa e comentarionan, pa e mensahenan cu ta drentando via WhatsApp. Nilka danki pa ta den sintonia un bia mas. Na Bianca tambe. Nan ta haya topico echt di berdad hopi interesante. Awo Edric nos ta yegando poco poco na final di programa di awe. Mi haya hopi interesante con con bo ta no solamente percura pa haci bo bo Ya, e trabou ku bo ta bisa mi desde prinsipio ku ta e trabou ku bo ta supos di hasi pero ku tòg pa bo storianan ta sali ku bo ta haña importante pa konta e storianan aki. Tin informashonnan ku bo a bin prepará kuné awe ku ainda bo no a papia di dje? Tin kosnan ku ku pa bo ta importante tòg pa eksponé? No, mi ta kere foral e parti na archief tambe nos ta ripará ku tin un sierto resistencia ku dikon bo ta dediká na katibu. Mi ta kere esei ta e message ku nos kier a pone tambe. Ku e ta e ta algo e ta djis algo extra riba nos identidat. E no ta kita nos ròl di nos otro identidatnan ku nos tin, nos herensia kultural, porque nos tin un museo arkeológiko, es un di mas bonitonan den religion. Region, si. Arkeológonan hopi spesialisá den e regio karibense. Pero nos no mester neglishá nos parti West Afrikaans ku ta bin ku e katibunan. Por ehèmpel, no tin un estatua na Aruba ku ta rekordá òf un kaya. Di e parti. Pero mi ta kere esei muy pronto lo bin un un tambe ku nos ta para ketu na dje tambe i duna e honor komo parti di nos herensia kultural ku nos ta bibando den ku ta parti di nos kultura. Bo ta sinti ku banda di e e estatua, por ehèmpel, a wòrdu anunsiá e estatua di Virginia riba e e tereno di Museo Arkeológiko, bo ta sinti ku banda di esei lo mester tin mas monumento, por ehèmpel, pa para ketu na kisas Ya, I don't know, nomber di esnan ku dia promé di yüli 1863, so pa menshoná no ta 500 so, ta mas tabata tin. Pero algo otro ku por ta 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 konmemorá e kolektivo òf. Si, sierto manera e idea di nomber mi tin mi ta henti ki fastioso, pasobra e nomber, e katibonan e nomber ora nan bira liber. Pero esunnan ku a muri promé ku libertat no ta tin un fam. Anto bo por bisa eseinan no ta konta e ora. I mi ta e idea di, mi ta hopi simpátiko pa e idea di Virginia, pasobra e sklabitut ta wòrdu pasá di mama pa yu. Anto resistensia tabatin di komienso kaba, promé ku e barko sali di Afrika i te na Virginia, te na e último momento ainda. Tin resistencia. Ainda tin resistencia. E ta simbolisa ora cu e resistencia no a no a muri despues di treshen aña. Y mi ta kere un parti hopi importante pa nos realisa ta cu ora e barconan sali e e industria di sclavitud e no ta bin Aruba directo, e ta pasa Corsou of nan ta pasa otro caminda. Anto un sistema ta e sistema di asiento unda ku e spañónan tabata traha deal ku negoshantenan europeo pa trese sierto kantidat di katibo pa aña pa e region. Anto ora nan yega Kòrsou, anto e ora e spañónan tuma nan over pa bende nan den Amérika, di ful Zuid-Amérika, pero tambe den Karibe, ke ben e nota ku e hulandesnan a trese nan pa Kòrsou i Kòrsou Aruba. Pero tin moveshon dentro di Karibe ku ta hasi ku nos por tin bondnan, linksnan ku hendenan ku a haya sklabitut, ku a sali for di sklabitut na Aruba, pero tambe na Jamaica, Cuba, Cartagena, Merka. Nos mester tende wak e manera kon nan a yega akinan tambe, den e region tambe, i no ni focus riba Aruba so. Ok. Na un persona ku ta mirando òf ku ta bai wak despues, ku p'e tur e informashon aki ta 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 overwhelming, ta ta demasiado i ku ta ta bezig ta enkontrá emoshonnan ku ta bòts ku otro dor di e informashon aki i ku dor ku muy probablemente den su famia e tin esaki i e no tabata sa promé òf un persona ku básikamente tambe ta den e proseso aki di redeskubrí nos historia ku ta tòch e tambe. E persona ei ku ta sintié inkómodo, kiko ta segun bo e mihó konseho ku un Edric Croes e ser humano ei por duna e persona aki? Bon, mi tambe ta den e proseso akinan. Mi mi no tin e kontesta, pero mi ta kere un proseso, pero mi ta kere arte, arte mi ta kere por yuda, por saka, por ekspresá. I tambe buska por ta por ta un museo, por ta un museólogo lo por konta mas kon pasa e kosnan aki. Pero mi ta kere arte ta un kontesto hopi grandi pa bo uit bo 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 lucha interno e dialoga. Dialoga den famia, den sosiedat. Ok. Mi tambe ta kere esei. So mi tambe ta den e proceso ei. Ku no ta bai kaba pa awor. Mi ke gradisí bo masha hopi mes Edric pa tabata serka mi awe. Mi ta bai invitá bo pa un próksimo kombersashon ku Peter erbei, manera ku bo a sugerí, pa nos bai mas den e parti tékniko i pasá mas di su eksperensia tambe, pasobra e ta keda un proseso i nos ta deseá pa lo mas hopi hende posibel ta mas konsiente, mas versá pa ora di hasi investigashon, por ehèmpel, i sa kon pa manehá i kualkier tópiko ku nan ke hasi uso di dje. Awo, by the way Melissa, na bo tambe bon nochi, danki pa ta den sintonia. Na prinsipio mi a puntra un tiki mas di bo, dus pa nan por haya un tiki impreshon ken ta Edric i i i bo interes, bo kuriosidat i bo pashon. Mi ta kaba e show bayendo mas personal atrobe. Normalmente den den mi shownan mi no hasi e djaluna, so ya ku Melissa el a wòrdu hasi kaba ku Arthur ainda no. Mi ta hasi 20 fast fact questions ku esnan ku ta mirando por haya un tiki mas insight di e persona. Tin biaha ta preguntanan kómiko, pero tin biaha ta preguntanan ku tòg ta pone e e invitado pensa. Pero ku djis ta duna e viewer tambe un un impreshon di Bo gustonan, bo pensamentonan, etcetera. Ok, nos a cuminsa cu e prome. No, mi haci e letternan aki mas grandi si. Um, ok. Bo a yega di haya receta di tempo di sclavitud cu nos por wak si nos bay mañan Archivo Nacional? Recetanan di e tempo ey? Eh, Coleccion Aruba bo ta haya recetanan. Ok. Nada online. Pero abo aki topa algo? Of? Cabritos topa. Ok. Kua ta e tipo di snack ku segun bo no por falta durante un fiesta lokal? Kroket. Di? Karni? Karni. Ok. Mirando ku bo ta lesa hopi, kon lihé bo bista a bai atras? Hopi. Limitando, Foral by ku the mi ta way. lesa e handschriftherkenning, e manuskritonan. Ki sterkte di bril bo tin aktualmente? Min unu. Ah! Ki sterkte tabata ora bo kuminsá bisti bril? 0.25. Ok, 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 mi ta comprende. Di mi ta min zes, dus sinti bo bon. Ja, ja, ja. Min zes punto algo. Um, si bo por a kies un superpower, Aha. ki bo lo kies? Um, lesa mas lihe. Interesting, ok. Bo a ever haya un documento Escandaloso. Den tur e documentonan cu bo a yega di procesa. Masha hopi mes. Sí? Y nan ta riba coleccion dot awe? Nan ta riba. Ki mi tin cu busca pa mi yega na nan? Vamos dizer superpowers pa lesa Mi ta bai puntra bo despues di e programa, ma bo a pik mi curiosidad. Bo handschrift ta casi of leu di esnan den archivo? Mi handschrift ta hopi mahos. Y si mi Casi compara onleesbaar. Si? Mi mes no por lesa. Y ni e software cu Johnny ta usa pa reconoce? No, e lo no reconoce e ta tipo? Conoci con mahos e ta. Wow, ok. Si bo por a traha un t-shirt pa cana rond cune, anto riba e t-shirt aki tin un slogan di bo. Kiko e slogan ki lo bisa? Sigui dilanti. Sigui dilanti, ok. Si bo por a scoge un dia den bo bida cu bo lo cu bo lo kier experiencia di nobo. Dia mi casa. Oh, ok. Ki ki tempo esei ta? Esei ta december. Cuanto di 27 di december. Ok. 2013. Nice, ok. Cua ta bo buki preferi di tempo di bo infancia? Chelsea Wharton Chelsea Wharton Indian. Si bo por tabata un cientifico, cua ta muy probablemente e malesa cu bo por cu bo lo a purba haya cura p'e? Cancer. Ok. Ki bo lo scoge, shen aña mas di bida of cuminsa bek for un principio? Shen aña mas. Ok. Kiko ta e talento skondí ku bo tin ku ningun hende ègt sa di dje? Konta storia. Storyteller, ok. Kua ta e destinashon di vakashon riba bo bucket list? Ghana mi ta kere. Ghana. Interesting. Si bo bai Ghana, kiko bo lo bai bishita mas pais afrikano of? Bon, mi ke bai wak e Fort Sint George Elmina, pasobra esei ta e puerto unda e hulandesnan tabata manda nan hendenan ke mi ta buskando e link. Esei tabata e fort portugues of no? Korekto, si, e hulandes ta bin over. Anto hopi di nos katibonan a pasa dor e kos. Via e fort. Entre mi, nos antepasadonan. Anto mi ke mak mei, mi ke sinti kon e gevoel ei ta pa pasa dor di e tunnel ei pa bai den barko. Parse ta un situacion, un gevoel hopi apart. Ok. Kiko ta e miho conseho cu hende a yega di duna bo? Sigui dilanti. Sigui dilanti, p'esei e t-shirt ei ora ei. Ki tema bo lo kier pa bo fiesta di 50 aña di bida? Ah, mariachi. Bo gusta musica Ai, ranchera? si. Serio? Ok. Dikon? Mi ta haya mariachi hopi interesante. Bo ta tende na e no ta djaruba. Pero na entiero bo ta scuché, na casamento. E ta echt un diaspora cu nos ta eigen nos mes. Y mi a lesa un bias como despues di Mexico, Aruba ta e pais cu mas mariachi. E ta echt un musica. Anto e motibo ta, segun mi a comprende, ta cu e tempo bo ta pasa filmnan, anto film di mariachi. Anto el a echt bira di nos mes. Ta tin. Wow. Bo lanta kuné? O ta algo ku bo lanta kuné Bo ta den lanta kuné famia? tur ora, bo ta skuch'é Sí, tur kaminda. Nos no ta un famia musikante, pero Oké. Nice. mi ta gusta kon e ta sona tambe. Bo ta un persona ku ta mas aktivo durante dia òf anochi? Mas tantu durante dia. Oké. Awor kiko segun bo ta e signifikashon di bo nòmber? Bon, Edric tabata un oud Engelse koning. Anto ya, e pregunta aki ta net na un historiador bo hasi. Oh, ma haye. Edric. Ok. Así como Aha. Edric. Sole ruler, eternal ruler. Both royal and rugged, Eric is a masculine name of Norse origin. Ja. Soaked in Viking lore and badassery. From the Old Norse components I meaning ever or alone and Ricker meaning rule. Eh? Ja. Bo nomber ta basta royal, full royal. Eh, hopi, hopi. Eric stands as the sole ruler, or better yet, the eternal ruler. And while Eric leaves little to the imagination when it comes to its commanding power, its long lineage of kings leaves exactly none. Close kin to Eric the Red, the legendary Viking founder of Greenland. Eric is a potent appellation to ignite your little one's zeal for greatness. Eh, bo a wòrdu duna e nòmber aki basá riba esaki òf gewoon? Segun mi mama si, pero segun mi tata e nòmber leuk tambe. Interesting. Ok. Próksimo. Kon bo persona komo archivario ta definí historia? Kere historia ta nos interpretashon di e dokumentonan i nos interpretashon loke nos tin awor no ta nesesariamente e bèrdat. Ke den kada generashon tin otro interpretashon. Pero ta bon pa nos dokument'é esei i para ketu ku nos no sa tur kos. Mi ta kere esei ta e parti mas importante. Mi ta bai sigui karga e frasenan ei pa resto di mi bida. Interpretashon i hey, hopi interesting. Ki les di antes segun bo ta importante pa keda kòrda pa nos futuro? I love this question. Mi ta kere tin algu di hasi ku nos Arubianonan. Nos ta nos a lanta den tekort. E tempu ya no tabatin awa, pero nos ta kreativo. Ami ta kere e kreatividat Arubiano di ta un kunukero ku a bira un pipe fitter, ku un generashon, dos generashon a bira e mihó toeristen industry ku ta kambia, ku ta maneha i i ku nos ta ku kolekshon Aruba ta asina grandi, no ta toeval pasobra nos ta reageer, nos ta kreativo. I nos mes ta den e driver seat tambe kinan. Mi ta kere esei ta típiko e arubianonan ku ta na bida awo. Sea bo ta bin di pafó òf no, bo ta hasié pasobra esei ta nos manera. Nos no ta keha. Nos ta hasi. Bo tin rason. Bo tin rason. Ok, último pregunta. Un otro ku ami ta gusta masha hopi mes i mi a hasié ku vários invitado. Imaginá bo un. Aba cambia un tiki. Ok. Kiko ta cinco obheto cu abo como un archivario lo pone den bo caha di recuerdo pa dia cu bo no tey mas of dia cu bo perde bo memoria? Hm. Como archivario. Cinco obheto cu bo lo pone den e caha di memoria aki of caha di recuerdo. Mi kier mi bril, mi pen. Ok. E otronan mi sa ainda. No, bril, Bril, pen. bril, bril pa mi lesa, pen pa mi skibi, un Ok. buki pa mi nota, pa mi no lubida. Ok. Mi kere eseinan ta e. Dos mas. Tin hende ka pone músika, potret di famia, obhetonan ku ta kòrda nan riba Ah, ya, algu. ok. Ya, potret di mi yunan i mi kasá. Ok. E yabi di mi kas. At least mi ta pereza. Ey, hopi nice, Cedric. Ma ser conoci un tiki mas cu bo. Y mi mester ta honesto cu desde prome cu awe si mi ta admira e pasion cu bo tin y curiosidad cu bo tin y interes cu bo tin pa expone. Expone historia, expone informacion. Pa mi ta hopi cla cu bo ta comprende e importancia aki di concientisa continuamente y pa hende ta conciente di nan propio storia, nan propio historia. Y manera bo bisa, e proceso mes di di sigui descubri y haya sa mas ta un proceso cu ta continua pa hopi di nos. Mi ke gradici bo masha hopi mes y mi ta lag'e na bo pa invita tur esnan cu ta mirando pa investiga y pa bishita boso coleccion of boso plataforma digital pa investiga y busca informacion. Sí, mi ta sigur invitá tur hende pa bishitá nos plataforma, e ta djaruba e ta. Sí. Nos na archief, na bibliotek, na Unoca, Erfgoedcenter, nos satisfakshon mas grandi ta ora e wòrdu usá. Laga nos sa ku ta usá, mar pone un post. I tambe e mi ta kere ta go go kultura, go tin Go un Cultura, sí. tin un trabou grandi nos dilanti pa sigui ku e diálogo. Usa e material, usa e den bo beeldnan. E ta liber pa usa. Djis pone un nomber, Biblioteca of Ana bou dje, nos ta Correcto, contento. sí. Y e motibo a pone nos cos tambe pa hende tambe sigui busca y promove nos coleccion Aruba. Definitivamente esey lo continua. Un biaha mas, danki pa acepta e invitacion. Nos lo sigui conversa den mas programa. Y manera cu Edric a bisa, bishita nos plataforma coleccion dot awe pa bo por busca mas informacion I deskubrí asina hopi storianan, deskubrí asina hopi tesoro, deskubrí asina hopi kosnan ku ta hopi valioso. I nos ke gradisí tur, tur, tur esnan ku durante tur e tempunan aki a perkurá pa dokumentá, a perkurá pa hasi asina hopi trabou ku nos por tin akseso na asina hopi tesoro. I desde awor gradisiendo esnan ku ta bai kontinuá ku e trabou aki tambe, ku ta hasiendo e awor aki, ku ta bai sigui den futuro, pasobra mi ta imaginá e programa aki, aki shen aña kisas lo wòrdu mirá. Dus na tur esnan ku ta sigui dokumentá i digitalisá, i na boso ku ta mirando, kòrda no loke nos a bisa, si bo tin tesoro, bo tin kolekshon, no bent'é afó, no lag'é bai pèrdí, aserká nan pa nan por guia bo den e proseso aki pa Esaki por ta aksesibel pa asina hopi mas hende. Mi ke gradisí bo un bia mas pa tabata den sintonia awe. Danki pa tur e komentarionan, danki pa tur e sugerensianan, danki pa kompartí bo opinion ku mi, sea ta riba e plataformanan aki òf. plataforma un tiki mas privá ku ta WhatsApp por ehèmpel, mi ta apresiá nan tur. Sea ku bo ta gusta loke nos ta hasi òf bo no ta gusta e tópiko, it's okay. Pasobra pa mi ta importante ku nos ta krea un plataforma pa diálogo i pa yuda bo den e proseso aki tambe di deskubrí òf redeskubrí nos historia. Mi ke invitá bo, Wanneer mi ta wak e bounan, awor mi ta kòrda ku mester a kòrda desde prinsipio di programa kaba pa tur hende bai subscribe tambe na nos paginanan. Subscribe na Go Cultura su pagina di YouTube. Dus youtube.com/gocultura bai subscribe na mi pagina tambe. Riba e dos paginanan aki bo por bai haya nos produkshonnan, dus e produkshonnan di Go Cultura, mi mesun konsiertonan. I bo por wak na Cas cu Edjean live tambe riba YouTube. Pues youtube.com Edjean 297. Y tambe youtube dot com Go Cultura. Y despues di esaki nos ta invita bo pa bay den sintonia. El a cabi cuminsa batende radio show na Power FM shen un punto shete. Nos amiganan Ghislaine y Fefi ta den e programa aki. Awe nan ta tratando un par di polsnan hopi interesante. Dus shen un punto shete nos ta bay sintonisa nan. Y un bia mas danki pa ta den sintonia. E e, nan tin señor. No, esei no? Ok. No, bai scucha. Hopi interesante topico di awe. Nos ta topa den un proximo edicion di Na Cas cu Edjean. Tur cos bon. Feliz anochi. Take care.